Norok je Colgate use khaio, o Colgate ki kaham da na norokni bagwi hamya, norok bahai khe saimanai? Yes, norokno ang tini abo hai sanai, norok bahai khe Colgate no naiwi norok saimanai, o Colgate use khaikhe hinkhe norokni bagwi kaham da hamya. Je Colgate to black color tongo hinkhe o Colgate norokni bagwi belaino hamya, norok abo hai Colgate rokno use khaya hinkhe norokni bagwi chanai. Abo hai Colgate hinkhe all chemical bai swnamjago, black color. Norok jekunu jaga nuknai Colgate ni full body o naithok naidi, kinar rogo phano norok swijak nukgano black color bai. Abo hai Colgate rok norok use ta khaidi. Jodi norokni Colgate to abo haino chikonsa red color tongo hinkhe red color o hinkhe natural tei chemical bai swnamjak, aboni bagwi norok abo hai Colgate rokno bo use ta khaidi. Tei kaisa hinkhe blue, blue hinkhe norok natural tei medicine bai swnamjak, abo hai Colgate rokbo doctor rok naiwi yasa norok abo hai Colgate rokno use ta khaidi. Norok use khaina Colgate hinkhe green color bai norok swijak nuknai, chikon tei khai bwsa tei khai ba tola rogo phano norok green color rijak nuknai, iko naidi norok mo hai khe rijak hinkhe mo hai Colgate hinkhe norok joto use khaimano, mo hinkhe natural bai kaham khe swnamjak. Norok mo hai Colgate rok use khaidi, mo hai Colgate rok hinkhe norok bagwi belaino healthy wngnai tei norok kubuni Colgate rok phulkha hinkhe norokni bua rok teibo saimano, bua rok nosto wngwi mano, hinkhe norok jotono saimankha na, hambai jotono.